Эфирын «Малы ке шуоно». Ӟечбуресь! Ӵектӥсько арнялы йылпумъянъёс лэсьтыны. Валтӥсез та арня куспын валамон Москваен герӟаськемын. Кунлэн шоркараз Удмуртилы сӥзем нуналъёсын. Шаерысьтымы отчы туж бадӟым делегация вуылӥз. Шугъяськытӥсь юанъёс эскеремын гинэ шуыны уг лу, соосъя йылпумъянъёс лэсьтэмын, азьпала вамышъёс пусъемын. Нырысь Удмуртиен пыр-поч тодматӥзы Россиысь Кун Думаын. Выставкаын шаермес данъясь возъёс. Александр Соловьёв пусйиз: Удмуртия трос ужа, но соин ӵош федерал централэн юрттэтэз но мултэс ӧй луысал. Мясом на 140%, овощами, картофелем. Да, ну, 63 субъекта, 63 субъекта мы сегодня вывозим продовольствие и торгуем. Построили большой логистический центр, который работает стабильно. И возим мы и в Казахстан, вывозим свою продукцию, и в Белоруссию даже. Шаерысьтымы предприятиосын поттэм сиён-юон син куспын ышылӥз. Чузъяськизы ӵектонъёс но. Мотоцикл «Иж» хороший, почему не выпускаете? А? Надо подумать, Владимир. Подумайте. Да. Мотоциклы молодёжь очень любит, надо восстановить. Со бӧрсьы Кун Дума сьӧръёсын секыт ужпумъёсъя вераськон, нырысь ик вытъёсъя. Шаерын люкаськись налогъёслэн 35 процентэз гинэ дорамы кыле, мукет люкетэз федерал центре кошке. Та юан асьмеды гинэ уг, троссэ улосъёсты сюлмаськытэ. Пумиськон бере йылпумъян лэсьтэмын. Вытъёсты люконъя воштонъёс оло нош уз луэ, соин ӵош элькун ичи процентъёсын кредит федерал бюджетысь басьтыны быгатоз. Бюджетной комиссия туннэ Госдумаын вала, что кулэ именно кредитъёс, кудъёсыз сётӥське федеральной бюджетысь под 0,1%. Соку республика 1,5 миллиарда коньдон уз ни ышты, чтобы тырыны процентъёсты банке. Асьме депутатъёслэн ӵектонъёссы ӧжыт ӧй вал. Кылсярысь, вань кудӟытӥсь юонъёсъя лицензиос кутоно. Нош спирто эмъюмъёсты рецептъёсъя гинэ вузано. Со сяна, вераськон потӥз кудӟем водительёслэсь правоенызы ӵош автомашинаозэс но талано. Таиз ӵектон соку ик умоен лыдъямын вал. Нош оглом басьтоно ке, депутатъёс 30 котыр ужпумъёсъя ӵектонъёссэс кельтӥзы. Мукетыз ужан нунал Федераци Кенешын ортчиз. Удмуртия Пётр Чайковскийлэн дорез шуыса вераз холлын чузъяськись классика. Но сенаторъёслы кельышлы луиз мукетыз: Брангуртысь песянайёсын быдэстэм кырӟанъёс. Соос нош котьку сямен тыркиосын, кузьымъёсын. Огазе кариськыса котырскем но удмурт кырӟан вылӥ ужрадлэсь мылкыдзэ туж ӵаляк капчи пала воштӥз. А теперь самое приятное, надо обняться с соседом. Спасибо. Валентина Матвиенколы возьматӥзы ваньзэ, маин данъяськыны быгатэ туннэ удмурт шаер. Со гурт удыс но, ожгар техника но, космослы дасям ужъёс но, туризм ӧр но. Мне очень захотелось в Удмуртию поехать. Федераци Кенешын та нуналэ ваньмыз сямен Удмуртия сярысь вераз. Валентина Матвиенколы кузьмам сяськаосты гинэ но элькунысьтымы вайизы. Со пусйиз, таӵе ужрадъёс бадӟым пайда улосъёслы гинэ уг, Федераци Кенешлы но вайо. Уго синмысь синме вераськон шумпоттӥсьсэ но, шугъяськытӥсьсэ но шарая. Снижение по доходам будет в бюджете Удмуртской Республики. Почему? Потому что цена на нефть упала. А, естественно, у нас 11 миллионов тонн нефти добывают. И налог на прибыль, тот, который мы, основной у нас, основной, будет несколько снижение, но голову пеплом посыпать рановато. Удмуртиысь делегация Федераци Кенешлэн куать комитетъёсаз ужаз. Вераськонъёс ӟырдыт пӧрмизы. Йылпумъяса, Элькун тӧро но Кун Кенешлэн кивалтӥсез сенаторъёс азьын вераськизы но. Нош огъя йылпумъянъя бадӟым ужкагаз постановление кутэмын. Отчы пыртэмын машина лэсьтон кластеръя субсидиос висъян но, федерал бюджетэ тросэн кошкись вытъёсъя юан но. Мае чакламы вал, со ваньмыз пишмиз, ваньмыз пӧрмиз, и туж умой пумитазы татын и Государственной Думаын но, Совет Федерациын но. Чакласько, что луоз юрттэт федеральной бюджетысь, потому что и Валентина Ивановна но, Сергей Евгеньевич но Нарышкин веразы, что туннэ несправедливо, что уксё, налогъёс распределяться карисько не совсем шонер шуыса. Озьы ик чакласькомы, малпаськомы, что туннэ кутэм постановление ваньмыз со йылпумъяськоз. Отын 32 направлениос, кудӥз кулэ лэсьтыны, кудӥзъя должны ужаны и федеральный, шуом, бюджет, и асьме элькунмы. Федерал Кенеш нырысетӥ лыдӟемен юнматӥз элькунмылы юрттэт сётонъя пуктэтэз, отын 30-лэсь ятыр пунктъёсыз. Это не просто какое-то протокольное поручение, этот документ имеет официальный статус, постановление, и соответствующие комитеты, кому поручено продвигать те или иные вопросы, несут ответственность за реализацию. Мы не снимаем постановление с контроля до тех пор, пока оно не будет в полном объёме исполнено. Нош Элькун тӧро йылпумъянъёс лэсьтыса пусйиз: ваньмыз, мар малпамын вал, быдэсмиз. Соин ӵош шаерысьтымы огсыр мынӥсь улонамы берытсконо ке. Дунъёс будо. Будо шаермылэн пунэме кылемъёсыз но. Коньдон ужпумъёсъя министерство лыдпусъёс печатлаз. Куарусён толэзь куспын шаермылэн пунэме кылемъёсыз 3,7 процентлы йылӥзы. Лыдпусэ берыктоно ке, со 1 миллиард 492 миллион манет. Табере шаермы кулэ берыктыны 41 миллиард манетлэсь ятыр уксё. Бадӟым люкетэз со банк кредитъёс, нош со валамон ни бадӟым процентъёс. Но шаерын улысьёс табере тросгес тыроно луозы шоркар транспортын мынэмзы-ветлэмзы понна. Нырысетӥ шуркын мынӥсен билетлэн дуныз 20 манет луоз, нош микроавтобусъёсын ветлӥсьёс 21 манет тырозы. Нош Кез ёросысь Полум гуртын улӥсьёс шур вамен кызьы меда поталозы. Отын Чупчи вамен выжез пытсазы. Транспортъя но сюрес возёсъя министерстволэн ивортэмезъя, со вамен шурез выжон улонлы кышкытлык вае. Улонын котьку но уродэныз ӵош умоез но пумиське. Дышетонъя но наукая министерствоын пусйизы: егит дышетӥсьёс гурт школаосы, пе, кыстӥсько. Туэ гинэ 400-лэсь ятыр ӧнерчиос ужаны кутскизы ёрос дышетсконниосын. Тае тросэз герӟало егит дышетӥсьёслы коньдонэн юрттэт тырыны кутскемен. Зэм меда. Тодон-валан удысын юрттэт 180 сюрс манет, нош эмъюрттэт сётон ӧрын 1 миллион. Равняйсь. Смирно. Здравствуйте, ребята. Бабино черкогурт школаын быдэс ар ни физкультура урокъёсты егит ӧнерчи нуэ. Владимир Невоструев татчы армиын службазэ ортчемез бӧрсьы вуиз. Уго кисыяз Сарапул педколледжлэн дипломез вал ни. Моя, наверное, мечта с самого детства. Вот и поэтому я пошёл. Гуртын вордӥськем пияш ноку но ӧз малпа, кар школае ужаны интыяськоз шуыса. Малпаназ вал вордӥськем гуртаз ик кыльыны, но отын физкультураен дышетӥсьсы вал ни. Соин ик бускель гуртысь школае мынӥз. Туннэ Бабиноын сизьым егит ӧнерчиоссы. Котькыӵе коллективе но лыкто ке пинал адямиос, ваньмыз пинал умой кадь. Шумпотӥськом на, что со милям дышетскем нылпиосмы берытско. Соин ик малпаськом, кык-куинь ар ортчыса, ӝыныез коллективмы пиналмоз. Таӵе оскон вань сётӥськись юрттэтлы луыса но. Егит дышетӥсьёслы 180 сюрс манет висъяны чакламын. Со люкетэн сётӥське. Нырысетӥ ар бӧрсьы 40 сюрс, кык ар ужам бере 60 сюрс, нош куинь ар бере 80 сюрс манет. Та дыре дышетонъя министерствоын нимысьтыз комиссия ужзэ мытӥз ни. Соос егит ӧнерчиослэсь вуэм куриськонъёссэс эскеро. У нас на комиссии рассматривается 195 заявлений. Это очень хорошая цифра. Когда принимался закон, мы рассчитывали, что их будет 100. Но 195, мы радуемся, значит, молодые учителя идут в школу. Возраст до 35 лет. Одно из требований — работа по специальности. Радует и то, что 17% из заявлений — это мужчины. То есть мужчины стали возвращаться в сельские школы. 195 куриськонъёс пӧлысь 190-эз коньдонэн юрттэт басьтозы. Пӧлазы Владимир Невоструев но. Егит дышетӥсь али улон юрт ӝутон сярысь малпаське. Ватсалом на, туэ гурт школаосы 402 ӧнерчиос вуизы. Ортчем арын ӧжытгес вал. Мийым дышетсконниосы вуизы 321 дышетӥсьёс. Таиз ивортон ортчись арняен герӟаськемын ӧвӧл ке но, верано кариським. Кылем арня вискын Удмурт Кенешлэн исполкомез люкаськылӥз. Выльысь вераськон ӝутӥськиз удмурт кылъя но сое утён ужпумъёсъя. Удмурт Кенеш вылӥ огазеяськон бере юрттэт сётыны кулэ шуыса верамын вал. Со сяна пусъемын, Удмурт Кенеш огазеяськон бадӟым ӧтчамлы дасяське. Тулыспал толэзе ортчоно ужрадын ёросъёсысь но мукет улосъёсысь ёзэтъёс ньыль ар ӵоже ужамзылы йылпумъянъёс лэсьтозы. Эскерем ужпумъёс пӧлын котьку сямен валтӥсез кылэз утёнэн герӟаськемын. Нылпи садъёсын, школаосын но вылӥ дышетсконниосын удмурт кыл кун кыл чотын ужаны кулэ. Но уж вылын ялан тырмымтэос шараясько. Удмурт Кенеш югдурез ялан чакласа улэ. Туж висьытӥсь удмурт кылэн герӟаськем ужпумъёс. Туннэ нуналлы тодӥськом, удмурт кылъя дышетӥсьёс кыӵе шуг-секытъёсын пумиськыло асьсэлэн ужъёсазы, нылпи садъёсын кыӵе вань проблемаоссы. Егит, ну, вообще семья куспын удмурт кыл кызьы кулэ азьланьтӥськыны, азинтӥськыны шуыса, ведь. Но асьмеос как тужгес бадӟым огазеяськон, шуом, вылӥ огазеяськон Удмурт Кенеш, конечно, со юанлы мукет поддержка но сётыны кулэ, элькунмы та юанэн мед ужалоз шуыса. Удмурт кылэз дышетонъя секыт югдур Яр ёросын. Туэ гинэ кык удмурт школа пытсаськиз. Огез удмурт лулчеберетъя центр интыяськем Озёрки гуртын. Кин даже быгатылӥз удмурт кылын вераськыны, соос удмурт кылзэ вовсе вунэто табере. Вот самый смысл, кышкыт потэ, что удмурт кылмы милям может бырыны. Удмурт кыл быроз, удмурт культура быроз, тоже как связующее звено, шуомы. Пумиськонын нимысьтыз саклык висъямын вал удмурт газет-журналъёслы гожтӥськон ужрадъёслы. Та пумысен Удмурт Кенешлэн тӧроез чурыт вазиськонэн потӥз. Интыысьтыз та юан уг вырӟы. Туж секыт. Малы ке шуоно, учкиськод ке, кӧня адями гожтӥськемын тани «Удмурт дунне» газетлы, асьме удмурт журналъёслы. Жаляса вераны кулэ, ёрос кивалтӥсьёс, Удмурт Кенешъёслэн кивалтӥсьёсыз, 30 адями пӧлысь куинез гинэ гожтӥськем туннэ «Удмурт дунне» газетлы. Быдӟым ӧтчамез ортчытыны чакламын тулыспал толэзе. Со дырозь ёросъёсысь но каръёсысь ёзэтъёс ньыль ар ӵоже ужамзылы йылпумъянъёс лэсьтыны кулэ. Мон одӥгзэ уг валаськы, малы удмуртъёс разнарядкая сямен «Удмурт дуннелы» гожтӥськыны кулэ. Со котькуд адямилэн аслаз мылкыдысьтыз потыны кулэ, дыр. Яке удмурт луэмез вань удмурт изданиослы гожтӥськыса возьматыны кулэ-а? Нош мон «Удмурт дуннеез» интернетысь лыдӟисько ке. Эшъяськон юртлэн выль кивалтӥсез куарусёнысен ни. Та воштӥськон туж шыпыт ортчиз. Кыӵе малпанъёсыз выль кивалтӥсьлэн, оло, воштӥськонъёс луоз-а? Нырысетӥ но валтӥсь уж — со ресурсъёсъя выль огъет, сое вуоно аре ини кылдытыны чакламын. Быдэстоно валтӥсь ужпум — йӧскалык политика. Эшъяськон юрт усьтӥськем, кылдэм дырысеныз шӧдскымон воштӥськиз, калыкъёсын ваче ужанъя ӧр пӧртэм ужан амалъёсын узырмиз. Туннэ нуналлы йӧскалык политикая ужез паськытатыны луонлыкъёс кылдытэмын. Сое быгатыса улонэ пыӵатыны гинэ кулэ. Соку мукет улосъёсысь эшъяськон юртъёс но Ижкарлэсь дышетскыны, адӟем карыны быгатозы. Ресурсный центр — это место сбора вот этих запасов, богатства для того, чтобы вырабатывать дальше новые, наиболее эффективные, и понимать вообще, что действительно эффективно влияет на национальную политику. Это танцы, песни, национальные праздники, или это работа национально-культурных объединений, или это что-то другое. Сначала с этим надо, понятно, это разобраться, и это тоже ресурс. Поэтому вот сейчас идёт как раз работа по общему пониманию и видению ресурсного центра, и мы уже переходим в стадию, а как это должно работать, какие специалисты нужны для нового вида работы, какие структуры должны быть, да, ну, в общем, вот такая рабочая штука, которая, изменения, безусловно, будут, это будет не революция, это будет такое грамотное расширение деятельности нашего Дома дружбы. Туж шумпотӥсько, эфирамы шунытэсь, адямилыкоесь сюжетъёсмы луо ке. Одӥгез сыӵе пумиськон дунне чемпионэн пӧрмиз. Алнашысь пинал спортсменъёс тол ӵошатсконъёслы Владислав Лекомцевен ӵош дасясько. Ваньмызлы тодмо, но соин ӵош туж востэм адямилэн арня вискын тренировкаосыз школа стадионын ортчизы. Куасэн бызьылонъя но биатлонъя сизьым пол дунне чемпион вераз, сборъёс вискын одно ик вордскем гуртаз бертыны тырше, мӧзме. Влад али гинэ Финляндиын ортчем сборъёсысь берытскиз. Арня ортчыса ни нош ик кузь сюрес вылэ потоз. Тюменьын дунне кубоклэн этапез кутскоз. Дорызлэсь ялан палэнын луэ бере, шутэтскыны вакыт тупа ке, одно ик дораз бертэ, Алнаш ёросэ. Али лэзизы кык арнялы доры, весь сборъёсын тоже секыт, доры но бертыны потэ, и семьяез но адӟыны потэ, и весь тренироваться карыса дорез адӟытэк, озьы тоже секыт, но али тани дорын ял карисько. Егит чемпионлэн ял каремез — со 8 часын ӵукна султон, 10-ысен часозь тренировка, бӧрысь ӝытпал 4 часэ нош ик стадион, роллеръёсын бызьылэ. Оглом нуналаз 6 час спортлы висъя. Пиналъёслы но юрттыны-дышетыны дыр шедьтэ. Владислав Лекомцев ёросын спортэз азинтон понна висе. Мыным озьы кельше, малы мед спортэн заниматься кариськозы, пример умой мед басьтозы, и мынам татын Алнаш районын тоже лыжный спорт мед развиваться кариськоз потэ. И малпасько, что али туж умой уровеньын милям лыжные гонки Алнашын. Будӥсь спортсменъёслы пияш нимысьтыз саклык висъя. Вераськыны, кенешыны, дэмланъёс сётыны дырзэ уг жаля. Кузьымъёстэк но уг кельты. Котькуд бертэмезлы быдэ школалы кунгож сьӧрысь спорт тӥрлык вае. Соос пока ваньмыз киосэз кутыло, тренировка уг поты, вань ке пиналъёсын, ваньмыз мынэ. Туж скромный адями, мон паймисько солы. Нокыӵе отказ ӧвӧл, котьмы любой встречае лыктэ пумиськыны, ӧвӧл, нокинлы но отказать уг кары. Туэ тулыспал толэзе Влад Лекомцевлэн кузьымъёсыз понна вожвылъяськонъёс ортчизы. Вуоно аре ӵошатсконъёсы но одно ик быдэс ёросысь пиналъёс люкаськозы. Пӧлазы вуоно чемпионъёс, оско Алнашысь тренеръёс. Быгатӥсь, азинлыко спортсменъёс синйылтымон ни. Табере ваньмыз, пумиськом арня ортчыса. Ӟеч луэ.